Iya, apa ada aku nak lihat anda pindah. Lada putih. Jangan enak, enak sih. Terus ya. Akhirnya masak. Kan goreng sambar kari berian nanti. Ini hukumnya. Berat. Sendok nasi kan ini bertinggal. Nah, ini nasinya. Itu sambalnya. Sangatlah mantap. Gitu. Nah, ya, sip. Anjay. Ini guys. Mama kata kan. Jadi bumbunya tuh. Mas guys. Burung seling badak kre. Gampang mana bang? Jangan enak guys. Campur ini lagi guys. Wah. Enak. Masih am sambal pun. Sambal terasi nih guys. Wow.
Mantap guys. Ini Joho guys. Ini lama. Aku udah makannya dulu. Temen pula lah. Ini kita rujuk nak baik rek. Ini makan nasi guys. Saya juga makan guys. Jadi kalau pancar mendaik ni. Udah Marcel. Miram. Ada bahapal beter. Wow. Nyaman benar nih. Oh nyaman masak banar menonton. Enak Benar banget. aja, Rek. Nyaman benar pokoknya. Enak banget ketik. Pokoknya makan terus. Sangat bahagia makannya. Lezat sekali. Legit. Lezat guys. Ini guys. Sambal hindai. Legit. Mantap guys. Coba. Mantap. Legit guys. Nih, ajak dong harus. Mau coba nih? Kelaku kita tuh nih. Iya. Enak sekali. Wow. Sangat lezat ini guys. Enak sekali. Enak, ini manis duriannya. Aduh, kebanyakan. Enggak ada baik. Kalau mana je kita cai. Mantap. Nggak ada mana sini. Makan ayamnya itu. Satu. Ini jadi yang. Ini mantap guys. Kita coba. Kamu enak. Masih ada. Kita coba lagi. Ini masih ada ayamnya. Kita coba lagi guys.